Саха телевидениетин кыратык эмэ толкуйдатар кыым саҕа билиини иҥэрэр толкуйда оонньоо кыай биэриитэ төрдүс дьалын арыйар. Барыгытыгар бүгүҥҥү күммүтүгэр көрөөччүлэрбитин түмэ тардабыт субуота ахсын бу күнтэн ылата ток оонньуу бука бары көрөөччүлэригэр анаан тахсар буолуоҕа. Онон биһиги биэриилэрбитин хайаан даҕаны хары сиргэ халбарыйбакка, көтүппэккэ көрөр буоларын диэн ыҥырабыт. Бүгүн алтынньы ый сүүрбэ алтыс күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота. Бүгүҥҥү күн эһиэхэ хайаан даҕаны үтүө эрэ буоллун. Үтүө күнүнэн! Кыратык санатын аһарыйар буоллахха, ааспыт дьылга иккилии хамаанда үстүү кыттааччылаах кэлэн биһиги оонньооччуларбыт кэлэннэр сүрдээх үчүгэй көхтөөхтүк республикабыт араас муннугуттан кэлэн кыттыбыттара. Уонна оттон бүтэһик уһугар кэлэннэр Нам улууһун Салбан нэһилиэгин олохтоохторо дьүөгэлиилэр хамаанда кэлэннэр күөн күрэс былдьаһан билиилэрин тургутан көрөннөр 11 час устата тракторынан массыынанан айаннаан кэлэннэр 105 тыһыынча харчынан бириэмэбитин ылан барбыттара. Онтон дьэ быйылгы дьылга улахан уларыйытыыбыт диэн оскуола оҕолоругар буолар. Оскуола республикабыт оскуолаларыттан онус кылаас үөрэнээччилэрэ кэлэннэр билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ, күөн күрэс былдьаһыктара илин-кэлин түсүөхтэрэ. Уонна сыл бүтүүтүгэр саамай улахан, билиҥҥитэ этиллибэт эрээри сүрдээх үчүгэй бирииһи ылар чиэскэ тиксиэхтэрэ, онон күнү доҕоттор биһигини кытта хайаан даҕаны бииргэ буолаҥҥыт тэҥҥэ ыалдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги хамаандаларбытын кытта билсиэҕиҥ. Бүгүн биһиэхэ хамаанданан аан бастакынан оонньуу кэллилэр. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгиттэн, Маҕарас нэһилиэгиттэн Одуну Кыымнара диэн ааттаах хамаанданан ытыс тыалан биһиги көрсөбүт. Баһаалыста үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги иннигитигэр Горнай улууһуттан Атамайтан айдарыылаах, Одунуттан оҥоһуулаах, үҥкүү-битии доҕуһуоллаах Ырыа-тойук аргыстаах кэллибит. Биһиги Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэлэн турабыт. Георгий Колесов, Айтал Александров, Ульяна Максимова бэйэбитин холонон көрөөрү бу күрэххэ кытта кэлэ турабыт. Биһиги ааппыт Одуну кыымнара. Биһиги девизпыт Одуну ыччата, ханна да сырыт, дойдун дьоно эйиэхэ эрэнэр. Алыс үчүгэй. Мин Ульяна Максимова НПК «Шаг будущее» элбэхтик кыттабын, үҥкүүнэн дьарыктанабын, Күлүмчээнэ үҥкүү ансаамбылын ансаамбылыгар сылдьабын. Уонна иллэҥ кэммэр үҥкүүлүүбүн, спордунан дьарыктанабын, гитараҕа оонньуубун уонна хомуска таһатабын. Мин Александров Айтал НПК-ҕа кыттаммын ситиһиилэрдээхпин, спордунан утумнаахтык дьарыктанабын. Мин Корсов Жора НПК бизнес-проект ситиһиилээхпин, спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Сөп дьэ кэмнэригэр биһиги ситиһиилэри баҕарабыт, эһиэхэ киэрэҥҥит миэстэтигэр киирэн турунун диэн ыҥырабыт. Онон бүгүҥҥү киэһэ хайаан даҕаны билиигитин түмэҥҥит, биир кылаас оҕолоро сүрдээх үчүгэй кыттыспыт диэн эрэнэбит. Салгыы биһиги бүгүҥҥү оонньуубут иккис кыттааччыларын Мэҥэ Хаҥаластан кэлбит дьон оҕолорбутун көрсүөҕүҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, онус кылааһын үөрэнээччилэрэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги Мэҥэ Хаҥалас орто оскуолат, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү орто оскуолатын үөрэнээччилэрэбит. Биһиги ааппыт Күн оҕолоро. Биһиги девизпыт Сырдаа, чаҕылый, күҥҥэ талас. Мин аатым Баишева Айна. Өркөн оҕо тэрилтэтигэр үөрэх министрынан үлэлиибин, үҥкүүлүүбүн уонна олимпиадаларга кыттабын. Мин аатым Семенов Дима, биологияны, химияны таптаан үөрэтэбин уонна иллэҥ кэммэр тустуунан дьарыктанабын. Мин Каплин Нурдьяновын математиканан, физиканан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн уонна иллэҥ кэммэр уруһуйдуурбун, иистэнэрбин ордоробун. Күн оҕолор хамаандаҕа эмиэ биһиги тыспыт түһэрин ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ, баһылыста киирэр миэстэҕитигэр турунан кэбиһиҥ. Дьэ бу курдук биһиги бүгүн кыттааччыларбыт иккиэн онус кылаас үөрэнээччилэрэ икки өттүттэн утарыта көрсөн тураннар оонньууга киирсиэхтэрэ, билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Кыратык эмэ толкуйдаан, оонньоон уонна кыайыы өрөгөйүн билэн барыахтара. Онтон дьэ кыратык быраабыланы билиһиннэрэр эбит буоллахха, бүгүн оонньууллар, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ атын хамаандалартан эмиэ бастыҥнары кытары, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ хайаан даҕаны бэйэтэ кининэҕэ оонньууга киирэр туһугар кэлэн күрэстэһиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт, баргытыгар өссө төгүл үтүө күнү баҕарабыт. Кытааччыларбар эһиэхэ эмиэ махтал буолун, бүгүн ыраах сиртэн ырааҕа ахсыбакка айаннаан кэлэн тураҕыт, онон эһиэхэ ситиһиилээх оонньууну баҕарабын диэххэ. Бэлэмҥит төннүүгэ. Дьэ, үчүгэй, бэлэм буоллаххытына биһиги бастакы түһүмэхпитин арыйабыт, саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэх. Бастакы түһүмэх биһиэхэ үгэс курдук оттон эти-хааны уһугуннарарга, өйү-санааны тилиннэрэргэ, этэргэ хоммут уһу хоһуннарарга, өрөөбүт уһу өһүлэргэ туһайыллыаҕа. Ол курдук биһиги биир мүнүүтэ иһигэр бастаан эһигиттэн ыйытабыт Одуну кыымнара хамаанда Ульяна, Айтал, Георгий билигин эһиэхэ бу манна экраҥҥа хаартыскалар тахсыахтара. Республикабытыгар киэҥник биллэр, үлэлэринэн хамнастарынан биллэр хамаанда дьон-сэргэ, ону кинилэр ааттарын эһиги биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх киһи аатын билэр эбиккитий диэн сөп. Онон кытаатыҥ, салгынна эҕэрийиҥ, тынна ылыныҥ уонна оттон ху диэн долгуйбутун ыһыктан кэбиһэн бараммыт биһиги хайан да хаартыскалартан ааттарын атыахтааххыт. Аатын, аҕатын аатын, араспаанньатын, эбэтэр оттон араспаанньатын да этэн кэбиэххэ сөп, кини тугу үлэлиирин этэр биһиэхэ улахан наадата суох. Билэтибитчи. Чэ, үчүгэй. Бастакы командаларбыт бэлэмнэр. Билигин биһиги бастакы Биир мүнүүтэ иһигэр бастакы түһүмэхпит сорудахтара саҕаланна. Барда. Дьэрэ. Дьэрэ таһарабыт. Алексей Павлов. Алексей Павлов сөп, баран иһэбит. Афанасий Осипов. Афанасий Осипов сөп, салгы баран иһэр. Виктор Лебедев. Виктор Лебедев диэтилэр сөп. Максим Кирович Ким дегени? Максим Кирович Максим Кирович Аммосов буолбатах, салгы баран иһэбит. Георгий Балакшин. Балакшин Георгий, сөп. Георгий Георгий Белоусов. Белоусов. Сөп, баран иһэбит. Георгий Белоусов, маладьыастар. Глушко. Глушко. Дмитрий Глушко. Никити. Иннокентий Дьара Иннокентий кимий? Филиппов. Иннокентий Филиппов буолбатах, Иннокентий Луковцев биир баалаҕыкка. Маладьыастар. Татипылаах, Иннокентий Тарбахапасына билигин бу кимий? Бириэмэ бүттэ. Бу Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаах Юнускай бириэмэ лауреата. Отучи курду биһиги биллэр асчыппытын Иннокентий Тарбахова эмиэ көтүттүбүт. Маладьыастар олус үчүгэй оонньууну көрдөрдүү бастакы түһүмэхпит саҕалааһын үчүгэй. Онон эһиэхэ Махтал буоллун. Бастакы түһүмэҕи түмүктээбиттэринэн ытыс тыам аһар. Сэттэ балланныгыт. Эҕэрдэ үчүгэй. Дьэ билигин күн оҕолоро. Көмүскэ санаалаах күн оҕолоро дьэ билигин Төҥүлүттэн кэлбит дьоҥҥо эһиэхэ бэлэмниибит. Онон кытаатыҥ Үргээнэ Дмитриевна Айна. Бэлэмҥит да? Дьэрэ уһуктан бириха. Уонна биир мүнүүт иһигэр эмиэ төһөл бакатыыны хаарсканы билэр эппити, дьоммутун сэргэбитин ааттатылар эппити. Баһаалыста, хаартыскаларбытын таһаарыахха, мүнүүтэбитин ыытыахха. Дьэрэ таайын иһэбит. Кими? Билбэппиттилэр салгы бардыбыт. Айсен Николаев. Айсен Николаев тайдыбыт. Борисов Андрей Борисов. Андрей Борисов. Аркадий Алексеев. Аркадий Алексеев, сэ, баран иһэбит. Байбал Байбал Хэмэлэп, бардыбыт. Хайа, салгыы бардыбыт, там сабырлама баста. Кимей? Дмитрий, эркийэн биле курдуккун. Ботах. Леонид Тимофеевич. Ким Леонид. Салгыы бардыбыт дии. Өссө бу ким кэллэ? Чырайны кытта Дмитрий. Салгы баран иһэбит. Бириэмэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ. Семен Дежнев ити ааста. Ол иннинэ Виталий Васильевы атах оонньуутугар республика рекордсменын таайбатыбыт. Уонна оттон аан бастаан Айаал Лазарев эмиэ көҥүл тустууга улахан ыйааһыҥҥа биһиги аан дойдуга киирсэр улахан эмиэ спортсмен буолар. Эһиги түөрт балга эппиэттээтигит. Онон эҕэрдэлээн кимиэхэ бастакы түһүмэх түмүктэммитинэн Чэ доҕоттор, наһаа санааҕааман үс эрэ баалынан быысыһан турабыт, онтон кэлэр түһүмэх өссө элбэҕи этиэҕэ. Ити курдук биһиги оттон өссө биэс түһүмэҕи оонньуубут. Хайа, Дмитрий, хайдах эбитэй? Чекытан Дмитрий, уһуктан биэр. Ити курдук биһиги оҕолорбут бастакы түһүмэҕи сүрэхтэннилэр диэххэ, бастакы түһүмэҕи аастылар. Онон дьэ биһиги 74 түһүмэхтэ баллардаах бу түһүмэҕи түмүктээтибит. Аны билигин күндү көрөөччүлэрбит иккис түһүмэхпитигэр киириэхэйин. Иккис түһүмэх. Иккис түһүмэххэ үктэннибит. Дьэ, саха тылын, литературатын, култууратын, историятын, географиятын дьэ бүгүн биһиги бонньуга барытыгар холонон көрүөхпүт, билиилэрбитин тургутуохпут. Кэлэр кэнчээри чаппыт, инники кэскиллэрбит төһө билиилээх оскуоланы бүтэрэн эрэллэрин биһиги көрүөхпүт. Оттон онус кылаас үөрэнээччилэрэ хайыы-үйэ ким буолуохпутун баҕарар, ким буолуон баҕараргытын барытын баһарынан турар буолуохтааххыт. Бар доннук. Аһарныгыт. Дьэ, билигин биһиги иккис түһүмэх өс хоһоонноро буолуоҕа. Онуоха эмиэ бу экраммытын көрөбүт уонна ити эһиги арый даҕаны судургутан анараа улахан кнопкаларбытын уларытан тураммыт бу боростуой кнопкалары толкуйдаатыбыт. Онон эһиги хайа команда бастаан баттаабытынан биһиги хайаан даҕаны билиэх ол онон эппиэттиэхтэрэ. Чэрэ бастакы өс хоһоонун ситэрэн биэрэбит, бастакы өс хоһоон аҥарын таһаардыбыт. Бастаан дьэрэ одун бу күн оҕолоро саҕалардылар. Арыдыар Удагдайбат. Кырдьык үрдү сымыйаттыбат. Кырдьык үрдүгэр Сымыйаттыбат. диэн. Эһиги сөбүлэһэҕит тодунулар? Сөбүлэһэллэр. Саамай сөп ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ доҕоттор. Бастакы биир очко, биир балл биһиги оҕолорбутугар күн оҕолоругар ананна. Иккис өс хоһоонун көрүөххэйиҥ. Эрэ иккис өс хоһооно туох диэн булабай? Кулгаах ырааҕа истэр. Оппа, аан бастаан одуну кым Харах чугаһы көрөр. кымнара Харах чугаһы көрөр. Кулгаах ырааҕа истэр. Салгыы туох диэн буоларый? Харах чугаһы көрөр. Харах чугаһы көрөр диэн. Сөп. Самай сөп. Ытыспыт эмэлэхтиэххэ. Харах чугаһы көрөр. Кырдьык кулгаах ыраах истэр. Аны билигин кэлэр эс хоһооммутун көрүбүт. Кэлэр эс хоһооҥҥо дьэрэ ким тайар эбитий? Оппа! Дмитрий быһырыга олох уһулунна. Ойуурдаах куобах туох дьон охтубат дьонноох киһи өлбөт. Дьонноох киһи Өлөм биэрбэт. Өлөм биэрбэт, тутайбат диэн буолар. Онон эһиэхэ эмиэ биир баллы биллэр. Эҕэрдэлээн кэбиэхэ доҕоттор. Өйдөөх буолуохтуба, дьонноох киһи тутайбат, өлөн охтон биэрбэт диэн буолар. Онон өссө бэйэлэригэр баалы иллилэр. Оппа, одуну кымнара? Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар. Өбүлэһэҕин да Дима? Самай сөп. Ытыс тыаһа бэлэхтиибит өссө төгүл өссө биир баал бүгүн одуну кымнарыгар бэлгибит. Дьэр аны билигин кэлэр өс хоһоону ситэриэхпит, болҕойобут, кэрэчилэрбит эмэ толкуйдуларым. Оппа. Быһырга баҕас икки тэҥҥэ эрээри аан бастаан Дима кнопка табаттанна. Народ күүһэ, көмөл күүһэ. Народ күүһэ? Көмөл күүһэ. Народ күүһэ, көмөл күүһэ диэн туохха сыһыаран этэллэри айна. Баһаарыттан Элбэх киһи буолан элбэҕи ситиһиэхпит диэн курдукта. Диэн солтоҕа Саамай сөп, онон эйиэхэ өссө биир баллы биир баллы Ажастар, народ күйэ кимин күйін тайдыбыт, салгыы кэлэр тылбытын өс хоһону көрөбүт. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах. Сымса, Нюргияны сөбүлэһэҕин дуу? Сөбүлэһэбин. Сымсах. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл хайдах буоларый? Сымсах. Сымса буолар. Араха күн оҕолоро өс хоһооннорун үчүгэйдик үөрэтэн кэлбиттэр быһыылаах. Олох үчүгэй, онон өссө биир баалы биһиги күн оҕолоругар биэрэбит. Махтал буоллун, эҕэрдэ буоллун. Сөп, аны билигин биһиги кэлэр өс хоһооммутун өссө төгүл ситэриэхпит. Оппа, одуну кымнара. Эдэртэн эрчими. Кырдьаҕастан алгыһын, эдэртэн эрчими. Эдэртэн эрчимин, кырдьаҕастан алгыһын диэн ылаллар, этэллэр. Самый сөп, өссө биир баалы одуну кымнарыгар. Алгыһын, эдэртэн эйэтин эрчимин диэн этэллэр. Гараны билигин биһиги ахсыс өс хоһооммутун көрүөххэйиҥ эрэ. Тэҥҥэ баттыыбыт. Ол гынан баран одуну кымнара быһырыга бастаатылар. Үөрэх баар бараммат баай. Георгий тоҕо хаҥалбаккын? Өблэһэн. Тураҕын. Өблэһэн. Үөрэх баар бараммат баай. Самый сөп. Наһаа чэпчэки да? Чэпчэкитэ үчүгэй диэн буолла. Дэрэ өссө биир бүтэһик иннинээҕи өс хоһоону көрөбүт. Опа, Дима кнопканы баттаата. Алгыс баһа сыалаах, кырыыс баһа хааннаах. Алгыс баһа сыалаах. Кырыыс хаан баһа хааннаах. Ньургуяна, эн эттиҥ, биһиги иһиттибит. Сөбүлэһэҕин. Бэйэҥ эрэллээх тураҕын. Алгыс баһа сыалаах, кырыс хана, кырыс баһа ханнаах саамай сөп, онон өссө биир балл эбиллэр. Уонна иккис түһүмэҕи түмүктүүр биир бүтэһик өс хоһоон хаалла. Оппа, айна толкуйдуу түһэн баран баттаата. Үчүгэй майгын көтөр кынатын диэн да. Диэн да? Көтөр, инне диэн аха. Үчүгэй майгын көтөр кынатын. Айна майгын үчүгэй? Кырдьык даҕаны биһиги үчүгэй майгылаах буоллахпытына, аан дойду аанаһыллар, көтөр кынаппыт өссө тахсан биэрэр. Онон саамай сөп үчүгэй майгын көтөр кынатын биир баал өссө Оҕолор маладьыастар, ити курдук биһиги иккис түһүмэхпит өс хоһооннорун ситэрин биэриигэ олус көхтөөхтүк ааста, бэрт тэтимнээхтик, эрчимнээхтик. Онон дьэ бу курдук биһиги оҕолорбут төһө үчүгэйдик билэллэрин биһиги көрдүбүт. Аны билигин биһиги биэстии баллы бэйэлэригэр суруналлар. Ол гынан баран онтон бу түһүмэххэ бэйэҕитигэр биэстии балл, одуну күннэригэр уонна күн оҕолоругар биэс балл. Онон эҕэрдэ буоллун, тэҥ баллардаах бу түһүмэҕи түмүктээтибит. Аны билигин биһиги күнү доҕоттор үһүс түһүмэхпитигэр арыйыаҕыҥ, үһүс түһүмэхпит аан дойду аанын арыйаммыт ыйытыылары биэриэхпит. Үһүс түһүмэх аана аһылыннаҕа буоллун, баһалыста. Аан дойду аанын арыйаммыт биһиги дойдубут тугар, дойдубут тас өттүтүгэр туох баар буола турарын, олоххо-дьаһахха туһалаах ыйытыылары бүгүн биһиги тобулуохпут, хоруйдарын этэн көрүөхпүт. Оттон оҕолорбут төһө элбэх киэҥ билиилээхтэрий, ону биһиги эмиэ кыратык ырытан, ырыҥалаан көрүөххэйиҥ. Дьэ, билигин бастакы үһүс түһүмэх бастакы ыйытыытын болҕойуоҕуҥ эрэ. Ону үчүгэйдик көрөбүт, эмиэ кнопканы баттыыбыт, хайа команда бастаан баттаабытынан. Билигин мин ыйытабын, кулакаланы көрбөппүт. Мин ыйытабын, мин ыйытыыбар эһиги ким кнопканы баттаабыт, ол кини хоруйдуоҕа. Болҕойуҥ, ыйытыы. Историяҕа орто үйэлэр диэн ааттанар кэмҥэ ыйытыыны бүтэһигэр диэри истэбит. Европаҕа, Азияҕа тоҕо олус элбэх крепостэр тутуллубуттарай? Дима бастаан баттаата. Күн оҕолоро. Историяҕа орто үйэлэр диэн аттанар кэмҥэ Европаҕа, Азияҕа тоҕо олус элбэх крепостэр тутуллубуттарай? Крепостэ. Дьэ, Дмитриан баттаатыҥ, эн хоруйдугун. Дьоннор хатаан киирбэттэр буолар. Элбэх охсуһуу это маннык хэригилэр иннин болот. Норуотун көмүскээн хайаан. Ата киһи бэйэтин кыаҕынан хатаан хотуппат туохтараллар. Крепостэр. Ото тоҕо хотуппаттарый? Ото Аты сэриигэ Элбэх сэрии буолбут. сэрии буолар оннулаана бile кэлэн түспэттиннэр курдук гына бээлэр харыстааннар. Эһиги хоруйгутун иһиттибит, биһиги ылынныбыт. Ол гынан баран эһиги хоруйгут толору буолар. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн кэбиһэн доҕоттор. Бу түһүмэххэ биһиги арый даҕаны элбэтэммит икки баллы эбэбит. Икки балл биһиги өссө биир эбии икки баллы күн оҕолоругар эбиттэттибит. Икки баллы билиннэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ дьараны салгыы кэлэр ыйытыыбытын истэбит. Өссө даҕаны реклама диэри бириэмэ баар. Иккис ыйытыы. Былыргы үйэни дьон хайдах олорбутун туһунан иһитиннэриини хайаны ука көмөлөһөрүй? История. История. На археология. Георгий, хоруйгун өссө питэн истэбит. На география. Георгий, бу былыргы үйэни дьон хайда олорбутун туһунан иһитиннэриини биһиэхэ наука, хайа наука көмөлөһөрүй биллэрэрий диэҥҥэ ыйытыыга история археология диэн хоруйдаата. Ол биллэн турар самай сөп. Өссө икки балл эйиэхэ Дьэ доҕоттор, ити курдук оттон өссө биир ыйытыыны ыйытах суохха рекламабытыгар диэри бириэмэ баар. Үһүс ыйытыы нано-роботтары үксүн хайа эйгэҕэ тутталларый? Медицина. Дьэ, Георгий олох колонканы баттыах эрдиттэн эппиэтинэттэ, биллэн турар, медицинаҕа бу нано-роботтары тутталлар. Нано тоҕо онну тутталлар буолуо Георгий? Барыты баһар Миранда. Оттон дьэ, медицина быдан хайдан иһэр буолан, онно нано-роботтар быдан туһалаах буолаллар бу. Киһи органын көмөлөһөргө. Ыарахан операцияларга. Көмөлөһөр диэн. Оттон нано диэн греческий тылтан самай карлик, карликовый кыра диэнтэн тылта, онон биллэн турар медицинаҕа уустук операциялар оҥорууга бу нано роботтары тутталлар. Онон эһиэхэ өссө би икки балл эбиллэр. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэ. Ити курдук биһиги үһүс түһүмэхпит ортото буолла күнү доҕоттор. Онтон билигин өссө үс ыйытыыны биһиги кылгас реклама кэнниттэн биэриэхпит. Дьэ наһаа үчүгэйдик хоруйдууллар. Бу кэнниттэн биһиги реклама кэнниттэн көрүөхпүт. Хайа команда кыайыылаах буоларын биһиги билиэхпит. Биһиги доҕоттор онус кылаас үөрэнээччилэри кытталлар, онон сайапкаатын ыытан иһэриҥ. Кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһиэхэ баргытыгар бүгүҥҥү күн үтүө буоларыгар баҕарабыт. Хары сиргэ халбарыйма.